Республикӑра 11 уйӑхра 600 000 тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ытти ҫулсенче уйрӑм кил-ҫуртсем ытларах пулнӑ пулсан, кӑҫал нумай хваттерлӗ ҫуртсен калӑпӑшӗ ӳснӗ. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура каларӗҫ. Унта наци проекчӗсем мӗнле пурнӑҫа кӗнине сӳтсе яврӗҫ. Паян республикӑра 86 000 ҫын хваттер черетӗнче тӑрать, вӗсенчен 7 000 черете кӑҫал тӑнӑ. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса пама тӗрлӗ программа йышӑннӑ. Вӗсем тӑлӑхсене, нумай ачаллӑ тата ҫамрӑк ҫемьесене пулӑшма тивӗҫ. Кӑҫал республикӑра 9000 ҫын ипотека илсе хваттерлӗ пулнӑ. Авариллӗ ҫуртсенчен 1000 ытла ҫынна куҫарнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тепӗр 4000 ҫынна ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле. Раҫҫей ҫемйи валли ҫурт-йӗр пилотлӑ программӑпа ҫынсем черете тӑма пуҫланӑ ӗнтӗ. 200 ҫын документсем хатӗрленӗ. Ҫурт-йӗр тума тӑватӑ лаптӑк уйӑрнӑ, проектсемпе ӗҫ вӗҫленнӗ. Ҫитес ҫул 50 000 тӑваткал метр хваттер тумалла. Программӑпа килӗшӳллӗн пӗр тӑваткал метршӑн 30 000 тенкӗ тӳлемелле пулӗ. Тӗп хулара пасар хакӗпе паян вӑл 42 000 тенкӗ. Михаил Игнатьев республикӑри риэлторсен ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Ытларах чухне вӗсем строительство организацийӗсенчен хваттерсем туянса кайран хаклӑ хакпа сутаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пачах налук тӳлемесӗр тупӑш илнине палӑртрӗ, вӗсен ӗҫне ҫирӗпрех тӗрӗслеме хушрӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнче кӑҫал 32 миллиард тенкӗлӗх тавар туса кӑларнӑ. Тыр-пул иртнӗ ҫултинчен 40% ытларах туса илнӗ. Пахча-ҫимӗҫ калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Ҫӗрулми лаптӑкӗ вара пӗчӗкленнӗ. Ҫакна ял хуҫалӑх министрӗ иртнӗ ҫулсенче иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ чакнипе сӑлтавлать. Какай туса илесси тата сӗт сӑвасси те чакнӑ. Ҫакӑ килти хуҫалӑхсенче выльӑх шучӗ сахалланнипе ҫыхӑннӑ. Муркаш, Красноармейски, Етӗрнепе Вӑрмарта вара хӑш-пӗр хуҫалӑхра та кӑтартусем япӑхланнӑ. Михаил Игнатьев патшалӑх панӑ кашни пуса ӗҫе кӗртмеллине каларӗ. Район ертӳҫисене ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков.